Lö ma'ila mege hana wa ya'aga sibai latuyu sosalahini si tenga bö'ö andre. Mungkin so zinangea omasi ira khöma, andrö wa hulö latuyu ndra'aga andre. Sebenarnya, oya ngasi zi tenga bö'ö nasa sinangea fahuhuo tanö föna andre. Börö da'ö, khöra onoma, kedua mempelai, fefu lala halöŵö nifalua ba zi ma'ökhö andre adalah wame'e doa restu khömi ya'ami si darua. Börö da'ö ya'aga ngasi zi tenga bö'ö, mamane, semoga menjadi keluarga yang diberkati Tuhan. Ba zi tambai da'ö, sebenarnya lö u'ila na lö fasala ndra'aga dania, ba wanguma'ö inötö si so ya'ita andre, lamane-mane ia, zaman now, lö ma'ila na fasala ndra'aga ba da'ö. Ba zaman now andre, iŵa'ö mege Bapa Pendeta ba da'ö, imane ono matua ono alawe, agau sösi'ai wangowalu. Padahal, na tasofu khöra, hadia tujuanmö ua wa mangowalu ndra'ugö? Tatu imanö, börö me omasi do ia bai, ba omasi ia khögu, andrö wa malau mangowalu. Itu memang benar. Tapi tujuan utama wa mangowalu ndra'ugö ya'ugö ono matua adalah ba wotatukö samösa ndra alawe tobali awöu ba zi sandrohu fa'auri. Da'ö ia, si manö göi khö nonoma ono alawe. Ötatukö samösa ndra matua si tobali awöu ba zi sandrohu fa'auri. Andrö dania, si lö mangila tujuan utama ba wamangowalu ia andre, da'ö dania nirongo-rongoda andrö. Lamane, no fao ira nama zi A, nina zi B si tou ba pantai ba da'ö. Akhirnya, keluarga yang sudah dibentuk itu hancur. Andrö, faduhu dödöma, khö ndraonoma si sedang berbahagia, ma si no mamörögö mamasindro fongambatö si bohou ba zi ma'ökhö andre, no la'ila sa'ae ba no mengerti ira sebelumnya tujuan wangowalu andre. Andrö börö da'ö, ya'ugö sa'ae onoma ono matua. Ba zi so fönada, no tatu sa'ae nawöu ba wa'auri. Tenga sa'ae awöu zi falukha-lukha khöu ero ma'ökhö. Itu hanya sebatas sahabat. Fo'omomö da'ö zi tobali awöu ba wanuno Lowalangi. Terakhir, fe'amöima ba da'a, ya'aga ira tuami moroi ba Hiliwalo'o 2, lö hadöi fangomuso dödömi khöma. Hanya sebatas fangandrö, ena'ö tola ifahowu'ö ami Lowalangi. Börö da'ö, so zi tobali mege bua wahasara dödöma, moroi khöma ya'aga ira tuami, ba ma'andrö da'ö ena'ö tola tefa'ema. Hulö si manö zinangea mafa'ema ba ufuli u'owai ita fefu. Ya'ahowu. Saohagölö dania da'e ofeta ita ba.